Romphrenai sabo? Bo se sir. Ei, chup. Bo romphre bo. Nang khe tam khai? Nang khai? Nang khe yakrung bo. Romphre nang khe bo. Injection sabo ri? Injection bon ribo. Norokni bwkhao khairokma kwrwi da? Ha? Taktam no kap. Ei, mwkhang tisadi. Mwkhang tisadi. Injection boro mankha? Bini yakano? Nwng khai yak romkha, bo khai injection rikha. Hwnkhe puila re, puila romphrenai sabo? Chwng tini kaisa complaint mankha, Mungiakami thanani under ni Rongin Tila o chwrai khoroknwi prosad chana hwnwi ongkhorlaimani boni yarsong bai. Abosi aronino parani chwrai khoroksa, boni mung khe Kanchirai, parani mung Kanchirai, hwnkhe asol mung khe Khitish Debbarma, bini loge Ajoy Debbarma, Goyamphang parani, tai kaisa hwnkhe Subikas Debbarma, bobo Goyamphang para, Kolanpurni under ni. Borok sarik sanja 7ta rogo bwrwi khoroksa, chwrai khoroksano 16 bosorni umor. Bono joborjosti romwi tlangwi borok. Hwnkhe chwng a complaint manmani pore kaisa chwng case register khlaikha Mungiakami thana o. Ebong borokni biruddhe todonto khlaiwi, je gang rape khainai khoroktham, khorokthatamno chwng romwi tabo chwng tubui phaikha. Hwnkhe khwna chwng borokno court o produce khlainai. Sir, case number o? Case number hwnkhe Mungiakami thanani 18/2023, section wngkha 376, hwnkhe tamo tamo DA section rikha, abo loge loge POCSO ni case bo chwng rikha, jehetu minor chwrai bwrwi. Sir, patimung to miyani bepar. Ya koktwma mankha sab, onek kwdwkmani yagulo. Dam nwi tammani bisingo bahai khe solve khlaikha, bahai khe romwi mankha abo? Chwng khobor mankha hwnkano, chini oro phaikha hwnkano, OC no bai ang ongkhor laikha, staff tlangwi thangkha, bwrwino koktun swngmani pore khoroksano romkha, rommani pore khe bono interrogation khaikha, hwnkhe no tai khoroknwini mung phaikha, hwnkhe borokno bo chwng thangwi Kolanpuro thangwi romwi naharwi phaikha.